Maluk haree-na'in GMN TV no rona-na'in Nasionál FM hotu mak Kristu hadomi. Iha wa'in no biban kmanek ida-ne'e, ita hasoru malu fali liuhusi programa Haburas Vida Espirituál, nu'udar oportunidade atu ita fahe ba malu bukae espirituál hodi alimenta ita sarani-nia klamar ne'ebé dala wa'in no dala barak hamlaha no hamrook ba Maromak nia liafuan moris. Ne'e duni belun sira hotu. Iha tempu furak ida-ne'e, ha'u hakarak partilla ba ita-boot sira tópiku reflesaun kona-ba papél Virjen Maria nian iha kreda katólika nia moris, iha sarani katólika sira-nia moris, iha fulan Maiu. Papél Virjen Maria nian maka nu'udar inan ida ne'ebé harohan ba Maromak mai ita ema maksalak, ne'ebé naksalak ho sala oioin, ne'ebé hadook ita husi Maromak no maluk sira iha moris hamutuk nia laran. Wainhira ita tama iha mundu katóliku, sarani katóliku sira hotu hatene sé mak Virjen Maria, oinsá nia papél hanesan inan ida, inan ba Kristu, inan ba kreda, inan ba sarani sira hotu. Ita hanesan oan, ita hatene didi'ak no kle'an kona-ba ita ida-idak nia inan iha moris família nian. Papél inan nian iha família importante tebes, no nia hatudu nia domin mai ita la sukat, la tetu, la sura, la ko'alia, la ho kondisaun. Ezemplu simples ne'ebé ita hanesan oan, ita bele fó sasin mak ne'e. Inan kuidadu oan fulan 9 iha nia knotak. Depois de fulan 9, nia kuidadu oan durante tinan 1 atu bele la'o. Depois de tinan 1, nia akompaña, hakiak oan ho domin ne'ebé la iha rohan. Maske iha kalan boot ita tanis, nia la toba dukur atu hamaluk ita. Wainhira ita tanis, nia buka atu hamaluk ita. Wainhira ita hamlaha, nia buka ai-han atu fó han ita. Wainhira ita moras, nia kuidadu ita atu labele hetan susar. Wainhira ita dook husi nia sorin, nia fuan la hakmatek. No wainhira ita hasoru problema iha ita-nia moris, nia iha ita-nia sorin atu buka solusaun. Nune'e, hanesan ita ema sarani katóliku, ita haksolok tanba ita iha inan ida ne'ebé sai ezemplu ba inan hotu-hotu, mak Virjen Maria, Kristu nia inan, Maromak nia inan. Tanba haree ba Virjen Maria nia knaar ne'ebé boot tebes mai ita, bibi-atan, mak bibi-atan kreda nian, dignifika Maria, respeita Maria, no hadomi Maria, hodi dedika fulan rua, Maiu no Outubru, nu'udar fulan Maria nian. Iha ne'ebé ita nu'udar sarani hamutuk ho Maria, reza hamutuk ba Maromak, iha fulan rua ne'e, hodi husu laran-luak Na'i Maromak nian. Razaun fulan Maiu no Outubru nu'udar fulan Virjen Maria nian, tanba iha loron 13 fulan Maiu 1917, Na'in-Feto mosu iha Fátima, Portugal, ba bibi-atan na'in-tolu, Lúcia, Jacinta no Francisco, no kontinua mosu ba bibi-atan na'in-tolu ne'e durante fulan neen nia laran, hahú husi 13 de Maio to'o 13 de Outubro. Iha aparisaun Na'in-Feto nian transmite mensajen importante tolu ba mundu. Ida, husu konversaun ba mundu. Rua, halo orasaun loroloron atu husu dame ba mundu, no mós reza ba klamar sira iha purgatóriu. No tolu, halo peniténsia e jejún ou sakrifísiu. Razaun seluk mós justifika katak razaun fulan Outubru sai nu'udar fulan Rozáriu Virjen Maria nian, liuhusi Papa Pio V foti fulan ida-ne'e atu selebra nu'udar vitória ema sarani nian, basá liuhusi tulun orasaun tersu ne'ebé sarani sira halo hamutuk ho Na'in-Feto, mak sarani sira manán iha vitória funu Lepanto, Grésia, iha tinan 1571. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira. ho razaun hirak be haktuir iha leten kona-ba fulan Maiu no Outubru sai nu'udar fulan Virjen Maria nian. Iha fulan rua ne'e, nesesidade fiar sarani nian obriga ita harohan hamutuk ho Na'in Feto atu husu perdaun Na'i Maromak nian mai ita ema maksalak ne'ebé la'o hela iha mundu atu hetan grasa no tulun ba moris ksolok, isin ho klamar. Tanba ne'e, durante fulan Maiu no Outubru, la'ós ita reza ba Na'in Feto Maria Virjen hanesan Maromak, hanesan ema hirak ne'ebé fora husi mundu katóliku hanoin e ko'alia ba, maibé iha fulan Maiu no Outubru, ita sarani katóliku reza hamutuk ho Na'in Feto, hodi husu Na'in Feto Maria nia harohan da'et ou intersesaun ba Na'i Maromak, atu tulun ita ema maksalak, hanesan baibain ita dehan ba malu, perante Maromak futar oin, la iha ema ida mak santu, la iha ema ida mak perfeitu, ema hotu-hotu sala-na'in e maksalak. Hamutuk ho Maromak, liuhusi Maromak nia Inan Santa, Maria Virjen, harohan da'et mai ita, ita sei hetan perfeisaun iha moris. Hetan perfeisaun iha moris nu'udar sarani katak ita evita husi hahalok aat, evita husi hahalok foti an nian, evita husi hahalok laran moras malu nian, evita husi hahalok injustisa, evita husi hahalok falsidade, evita husi hahalok bosok malu, no evita husi pekadu hasoru Na'i Maromak, hasoru mundu, hasoru natureza, no hasoru maluk sira iha ita-nia moris loroloron. Tan ne'e maun-alin ho feton sira, ho partilla buka espirituál liuhusi programa Haburas Vida Espirituál, mai ita haburas ita-nia vida espirituál liuhusi harohan da'et Maria Virjen nian atu husu nia tulun, hodi harohan hela ita ba Maromak, ho orasaun furak ne'ebé ita espresa ba Virjen Maria. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan mai ami ema maksalak, iha oras ne'e no iha oras ne'ebé ami atu mate. Orasaun furak Na'in Feto Virjen Maria nian ida-ne'e sei tulun ita atu hetan duni konversaun iha moris. Koko ba hodi haree, repete ba hodi sente, no harohan ba atu simu milagre Maromak nian iha ita ema sarani nia moris. Harohan hamutuk ho Na'in Feto Virjen Maria, ita sei haree saida mak milagre Maromak nian. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan mai ami.